Tere õhtust kõigile, et olete saabunud siis HITSA veebiseminarile Hitachi interaktiivsed projektorid. Oleme praegu HITSA nutiklassis. Mina olen Ingrid Maadvere, HITSA ja Gustav Adolfi gümnaasiumi haridustehnoloog ja mul on kaasa palutud siia kaks spetsialisti sellel teemal rääkima. Mina olen aktsiaseltsis Taatel ja minu nimi on Priit Pimberg ja mina räägin teile täna siis selle projektori tehnilisest poolest, nii palju kui te vaja teada on. Ja mina olen Tabasalu ühisgümnaasiumist, haridustehnoloog ja olen natuke seda tahvlit juba katsetanud ja püüan teile näidata, mis ma olen leidnud. Aga enne kui me veel läheme nagu asjalikuks, siis tänane veebiseminar salvestatakse, nii et te võite seda pärast mitu korda üle vaadata. Ja slaidid on ka juba ühed, slaidid on üleval, Priidu omad ka kohe varsti lähevad, kui asi YouTube üles läheb. Ja et teie ei peaks täna ainult lihtsalt kuulama, siis olge aktiivsed, küsige, uurige, minge aadressile slido.com, pange koodiks HITSA ja esimene asja öelge tere. Nii, Aivar, kas tuli mõni tere? Meil on siin kohe olemas spetsialistid, kes seda kõike jälgivad, nii et... 2 minutit on meie viide. Nii, selge. Aga selles Slido keskkonnas siis olete te oodatud esitama küsimusi. Meil on teile mõned küsimused. Esimene küsimus on siis selline, mis puudutab seda, et kus te üldse olete. Me teame, et registreerunud oli lausa Aivar üle 200. Ja et vaatame palju meid siis kuulama tuleb ja teeme siis niimoodi, et oleme hästi aktiivsed, küsime ja täna see veebiseminari eesmärk on siis eelkõige ikkagi mängida natuke selle uue projektoriga, vaadata, mis tema võimalused on ja ma loodan, et te saate hästi palju ideid. Aga ma arvan, et hakkame asjalikuks, Priit, mis sa arvad? Hakkame asjalikuks. Ja nii ja võtan siis lahti Priidu slaidid. Ja räägime siis sellest tehnilisest poolest. Just nii. Kerime tagasi algusesse ja hakkame peale. Ehk siis teil on läinud nii hästi, et te olete saanud endale kooli ühe või rohkem uut interaktiivsed projektorid, mis näevad kastist välja võetuna välja sellised või siis sellised nagu minu peakohal. Ja mina räägin siis täna sellest tehnilisest poolest. Mille poolest need erilised on ja ka asjadest, mida te peaksite teada, mis seonduvad siis enda projektoritega. Kõigepealt tehnilisest poolest palju numbreid, aga üks oluline number, mida te siin näete, on lambi eluiga. Ütlesin juba valesti, tegelikult valgusallika eluiga on 20 000 tundi. Ehk siis meil on projektori sees kasutusel laser valgusallikas, nagu siin kirjas, ja see tähendab seda, et ma arvan, selles klassiruumis, kuhu see projektor paigaldatakse, ei ole lähemad 5-10 aastat vaja uut projektorit muretseda. Ja see annab ka palju teisi eeliseid. Valgustugevus piisavalt hea, et saad hakkama ükskõik millises klassiruumis kvaliteetse pildi edastamisega. Lisaks tuli projektoriga kaasa seinakinnitus, wireless pildi, wireless dongle pildi edastuse jaoks ja võrgus käimise jaoks ja ka interaktiivne puute moodel, mis käib siis seina peale. Et nii palju siis tehniliselt poolest. Siin on mõningad üldised kasulikud asjad, mida võite pärast alla laadise slaidi pealt ka ise üle lugeda, ma kõiki need ette loe. Mõni oluline info siin peal siiski teile, et tegu on lasertootega, ehk siis valgusallikast väljuv ja optikast väljuv valgus on laseril põhinev ja ka see puute tuvast on laseril põhinev. Need on oluliselt turvamõttes selles, et ei oleks mõistlik väga sinna silmadega sisse vaadata ja paluga ka siis lapsi niimoodi juhti juhendada, et nad ei satuks sinna vaatama. Nii, liigumegi edasi. Saite projektori kätte. Oodame, et saite kõik asjad ilusti klassiruumi toimetatud ja nüüd on küsimus enne kui kasutama hakkate, kuidas see asi kõik tööle saada. Ekraani peal on päris palju numbreid, millimeetreid, jooniseid, skeeme, paigutusi, ratakesi, jooniseid veel kord. See asi ei ole päris lihtne. Ehk siis tootja on ka vanuolis kirjeldanud, et paigaldusega võiks tegeleda keegi professionaalne isik. HITSA on teile edastanud juba nimekirja, kes võiks sellise seadmekomplekti paigaldamisega tegeleda. Kindlasti pöörduge nende poole ja küsige sealt abi. Parima tulemuse saavutate, kui see komplekt, mis teile seinale läheb, on kombineeritud spetsiaalselt selle jaoks mõeldud projektsiooni tahvliga, kuhu on võimalik siis ka vildikate ja markeritega kirjutada.
sein peaks kindlasti olema sile ja see puutuvind peaks olema kindlasti sile. Tegu on meil ultralähikuva projektoriga, nii et kui te leiate oma ruumist vana rullekraani ja selle ultralähikuva projektori sinna peale projekseerima panete, siis te näete, nende lainetustega tekivad ultrasuured moonutused ja see elu ei ole üldse teile ilus. Lisaks interaktiivne kasutus jääb siis täitsa pooleli. Ehk siis paigaldusosas konsulteerige kellegiga, kuhu teid on suunatud. Nii, enne kui ma teid vasitan ära kasutamisega, ma räägin ära justkui nagu tagantpoolt olulise asja hooldamise. Projektor ei vaja palju hooldust. Ta on ülipika lambi valgusallik elueaga ja ka filtri üleväeks antakse 20 000 tundi. Tehases ametlikult on seatud vaiked ajaks, millal tuleb teile filtri meenutus 6000 tundi. See on päris pikk aeg. Meie kogemus koolides näitab, et seda võiks teha tihedamalt. Ehk siis, et kui lähete projektori menüüst seadete alla või setup alla ja leiate siit üks asja nagu light and filter, te saate ise määrata selle aja, millal teile antakse meenutus filtri puhastamise kohta. Võite te panna kuskil 100 tunni peale, 200 tunni peale, no võite jätta ka 6000 peale, aga oluline on see, et projektoril on külje peal filtrid. Te leiate neid, te näete, kus te õhufool käib, siit tuleb ta välja, siit läheb õhk sisse ja aeg-ajalt tuleks neid tolmuimejaga puhastada just seda sisse minevat õhuvoolu. Et see on selleks, et see teie projektor kestaks ja oleks töövõimes võimeline siis, kui te seda vaja on ja ka garantiid normaalselt toimiks. Et seest must projektor võib põhjustada päris palju probleeme. Et sõltuvalt siis kooli tingimustest pöörake sellele tähelepanu. See on ainuke asi põhimõtteliselt, mida te peate siin projektori juures ise hoolitsema, ise vaeva nägema. Korpusega on lihtsam. Korpus võite puhastada pehme niiske lapiga. Oluline küll on, et kuna meil objektiivi ees on kaitseklaas ja ka interaktiivse silma ees on klaas, siis neid asju võiks puhastada spetsiaalselt siis objektiivide puhastamiseks mõeldud lapidega. Et sinna vallale mitte minna mingi abrasiivse lapiga või jumal teab, mis lahusega, mis võib seda pinda rikkuda. Et need on olulised asjad, et see pilt oleks korralik ja jätkuks seda aastateks. Nii. Tõenäoliselt, kui te paigaldate selle projektori, siis on see setup umbes selline, et teil projektor on seina peal, teie töökoht on kuskil ka siinpool või siis siinpool ekraani ja kui te hakkate seda puldiga kasutama, mis teile kaasa tuli, siis te tahate selle projektori käima panna, aga see nurk on tegelikult päris suur, et kuhugi te seda projektori poole suunate, et ta ei pruugi olla teile jaoks ideaalne, eriti kui tulete natuke eespool, et kas ta läheb tööle või lähe. Tootja on antud teile võimaluse võimendada seda infrapunapuldi signaali tugevust, et selleks on siin slaidi peal toodud, kui klahvi kombinatsioonid, 3 sekundit talloides, emba kumba skeemi, saate võimendada seda infrapunapuldi ulatust ka, et defaultist ta tuleb selle number 1 peal, mis on siis normaalne ja kui tahate või näete, et ta tõesti teile ei reageeri hästi, siis võite kasutada seda skeem number 2, et tegelikult ma usun, et seda ette teil väga tihti ei tule, aga lihtsalt igaks juuks infoks teadmiseks. Nii. Nüüd oleme jõudnud sinna maani, et võiksime projektori sisse lülitada. Saate teha seda puldi pealt, saate teha seda projektori pealt, kui ulatate. Et esimene asja, mis te märkate, on see, et valgusallikas käivitub suhteliselt momentaalselt. Kui valgus tuleb, siis ta on kohe täis jõuga ekraani peal. Enam ei ole vaja mingit soojenemisaega oodata 30 minutit, 40 sekundit. See valgus on selliselt teile ekraani peal kohal. Ja see tähendab seda, et kuna see on laservalgusallikas, siis käivitub kiiresti ja läheb ka välja kiiresti. Te võite seda projektorit lülitada välja ka näiteks vahetunniks, 10 minutiks, 5 minutiks, mida me varem ei ole soovitanud, kui on lambipõhised projektorid. Kuna ajalooliselt ja kõikidele koolitatud on ilustel on kõigil öelnud, sisse välja lülitamine kulutab kõige rohkem projektorile seda valgusallikat ehk lampi, mis siia maan üle standard. Et nüüd võite seda vabalt ka teha. Ja, aga üks oluline asi on, kui välja lülitate, ta tegelikult siiski tahab natuke jahutuda. Ehk siis, et võiks see miinimum aeg, kus ta väljutada on ikka 5 minutit kuskil olla. Nii, see on lihtne. Nüüd puldist natuke enne mõningates funksioonides, mis on teile olulised, kuna te kasutate ka seda interaktiivses režiimis, siis mõned asjad on siin hea teada. Puldi peal on selline nupp nagu aspect button. Et sellega me saame muuta siis pildi kuvasuhet ja kui te seda teete, siis muutub ka tegelikult füüsiliselt pildi suurus. See on oluline teada sellepärast, et kui te olete oma puute tundlikkuse kõik ära seadistunud, siis kui te muudate kas seda aspekti või suumi, millest mille me räägime, siis muutub ka kalibreerimisasend. Ehk siis, et hoidke see aspekt alati native peal, siin olemas 4.3, 16.9 ja nii edasi, et kui keegi selle paigast ära jääb, siis te võiksite otsida selle aspekti pealt üles uuesti native. Et kui pilt paistab kuidagi imelik, siis alustage sealt. Puldi pealt saate suurendada ka pilti, see mõjub sarnaselt, pilt seina peal muutub, ja muutub ka kalibreeringu info.
tagasi hüpates veel selle aspekti juurde, kui aspekti muudate, siis pliiatsi kalibreering tuleb teil aspekti muutes kaasa, nii et pliiats jääb õiges kohas tööle, aga näpupuudutus läheb teise kohta, läheb paigast ära. Magnify, osaline pildi suurendamine. Kui seda kasutate, siis teadke jälle, et siis on see puute kalibreering nagu paigast ära hetkiliselt, te püüate midagi rõhutada, see on rohkem nagu visuaalne efekt, mitte nagu puudutusega koos töötamiseks mõeldud efekt. Väga kasulik funksioon, mida ma ei tea, kas kasutate või mitte, aga paljudes kohtades mitte lausa nõutakse, et me seda erinevate juhtimissüsteemiga kaasaksime, on freeze nupp, ehk siis pildi külmutamine. Selle ajal saate arvutis otsida oma uut programmi või uut akent lahti teha ja siis uuesti freeze'i maha võtta, kui olete valmis edasi minema. Ja või kui soovite üldse pildi külmutada, saate kasutada blank funksiooni. Lükkate pildi maha, ekraan on puhas ja kogu lugu. Nii, puldist rohkem väga ei räägiks, siin on veel palju nuppe. Veenduge, et oskate neid kõige kasutada, enne kui kõike vajutama hakkate. Üks hea funksioon, mis aitab teil koolis üldiselt kasutust reguleerida, on see, et kui muidu ikkagi ei kippusid teatud kordadel projektorid üle öö sisse jääma, siis siin projektoris on sisse ehitatud ka võimalus graafiku alusel tööle panna. Te leiate selle advanced menüüst options jalt ja siin on selline kirja nagu schedule. Ja schedule on võimalik panna siis päevade kaupa, millal projektor üritab sisse, mis kell hommikul ja mis kell õhtul üritab välja. Sisse üritamine võib olla nii oluline, aga õhtuti välja üritamine, et kell 11 täitsa mõistlik, hoiame energiat kokku ja ka valgusallikat säästame. Et selles mõttes see on üks hea asi, võite kõik projektorid, mis teil koolis, kui neil rohkem on, seadistada selliselt töötama. Hea turvaline lahendus. Nii, nüüd oleme lõpuks jõudnud nii kaugele, et me tegelikult saaksime ära ühendada ka oma signaaliallika. Ehk siis antud juhul meil on ühendatud siia projektori külge arvuti. Ja selleks, et see arvuti hakkaks siin tööle pildi näitamiseks, on meil vaja tegelikult ainult ühte kaabelt. Piisab, kui meil on ainult HDMI kaabel. Eeldatavalt HDMI kaabel, te võite koolis ka midagi muud paigaldada, aga tänapäeval ikkagi räägime peaasjalikult HDMI kaablist. Ja et see puudutus töötaks selliselt, nagu ma siin kasutan näppudega, on meil vaja veel ühte kaablit, USB kaablit. Et need on need kaks kaablit, mis peavad teil kindlasti olema ühendatud, kui te tahate, et te näeksite pilti ja et te saaksite kasutada puudutust. Kui M-kumb neist puudub, siis M-kumb funksioon ka puudub. Ehk siis, et veenduge ja kui teil on need oma arvuti, sülearvuti või millegi te tulete ja tahate ühendada kaablit sinna külge, siis peate leidma üles oma USB-boardi ja oma HDMI-boardi ja selle pildi sinna ekraani peale saama. Siin on ka selle kohta siis väikene skeem juures. Aha, üks oluline asi. Resolutsiooni osas, kui te kasutate seda projektorit, projektori native resolutsioon, ehk siis paneeli resolutsioon, on 1280x800. See on oluline jälle teada selles mõttes, et kui te arvuti ja projektori üle liia hästi läbi ei saa, erinevad graafikakaardid annavad väga erinevaid võimalusi, siis võib juhtuda, et te peate ka manuaalselt selle signaali panema 1200x800 reso peale oma videoväljundist. Väga palju rohkem on tõenäosus, et see asi teile nõuab seda tegemist, kui te kasutate mingid analoogsignaali, näiteks VGA kaablit või RGB VGA kaablit, et siis sellega on seal rohkem mõõtamist, aga põhimõtteliselt, kui panete HDMI kaabli külge, võiks see tegelikult toimuda automaatselt. Aga kui on mingi mure pildi kvaliteediga või puutega, siis kontrollige kindlasti selle resolutsiooni. See on soovituslik. Nii, teil tuli kaasa projektoriga. Kaks interaktiivse pliiatsid. Laivis nevad on välja üksed väiksed mustad valge otsaga. Skeemi pealt natukene suuremalt, lihtsam võib aru saada. Siin käib patareid sisse kaks tükki, need tulid teile ka kaasa. Hops, üksteise järgi, kaas kinni ja see pliiats on töövalmis. Pliiatsil on võimalik otsa vahetada, kui see ära kulub, tõmmate lihtsalt ühe välja ja neli tükki on tagavaraks kaasas saate asemele panna järgmise otsa. Te võibolla üldse ei kasutagi seda pliiatsid, kui te kalvierite ära puute ja hakkate näpuga kasutama, aga need pliiatsid on teil ka komplektis ja need võimaldavad paraleelselt kasutamist puutega. Üks oluline asi, mis pliiatsisse puutub, on see, et kui te see komplekt on nüüd seadistatud, see pliiats suhtleb selle projektoriga infrapuna kaudu. Ehk siis, et siin projektori üleval on infrapuna aken ja see pliiatsi signaal peab sinna jõudma. Kui te hakkate siin väga kuskil kõhu all kirjutama niimoodi sellega, siis te võite pliiatsi kasutamisel kogeda ebameeldivaid üllatusi. Nii et selles mõttes teadke, et see pliiats võiks olla teil kehast eemal, kui te seda kasutate. Nii, pliiatsi kalibreerimine. See on selline asi, mida te võiksite teada, kuidas teha. Selle jaoks on teil olemas menüüs, selline väikene ikoonikene nagu interactive. Selle leiate tegelikult ka menüüst, mis ilmub siia alla, kui te pliiatsiga ekraani peale vajutate. Ma olen siit korra välja. Nii.
Et kui te tulete siia sellesse menüüsse, siis siit te leiate ka selle kalibreerimise kiirviite. See on projektori juhtimise menüüs, see nupp võib-olla ei ole üleliia ise ennast selgitav, aga siin on nüüd täppidega ekraan ja see täppidega ekraan tegelikult sisuliselt tähendab seda, et sealt automaatselt käivitatakse pliiatsi kalibreerimine. Selle protsessi käigus te mitte midagi tegema ei pea, ta automaatselt võtab selle ekraani pinna ette ja kaamera läbi, mis on projektorisse integreeritud, kalibreerib selle pliiatsi kasutamise ära. Et seda on vaja siis teha, kui te keegi on lükanud projektori teise asendisse, pildi suurus on muutunud jäädavalt ja siis on see tark uuesti hävida. Et kui puudutus on valesti, vale koha peal ilmub, te vajutate siia, touch on kuskil mujal, siis tuleb seda teha. Nii. Ma saan siis edasi kõnd saame. Nii, ootan. Nii. Teeme niuks asja. Nii, jõudsime edasi. Puudutusega kasutamine. See, mida te näete siin halli alane põhimõtteliselt, on sellene piltlik laserkaardin nagu selle teie tahvli ees. See puudutus näpuga töötab selliselt, et laserkiir pillutakse põhimõtteliselt sealt ülevalt sensoris siia alla ja ta tuvastab teie näpu, mis läheb laserkiiru sisse ja sellest tekib siis nagu see puudutus. Puudutuse kalibreerimine käib koostöös paigaldusega, kui te selle projektori kuidagi paigast ära ajate või muudate siin mingisuguseid seadeid, siis puudutuse kalibreerimine on märksa keerulisem protseduur, et ma seda siin üksikestelikult läbi käima ei hakka. Kõige lihtsam, kui selline asja teil juhtub, siis konsulteerige võib-olla selle firma, kes teile paigaldas selle tahvlina ja ühendavad teid, kuidas seda siis teha ja sellega edasi minna. Ma eeldan, et seda väga tihti ei juhtu, seda vajadust teile ei esine. Nüüd, kui tikased on paigaldatud, seadistatud, siis nagu ma siin korra juba näitasin, ekraanile vajutades pliiatsiga ilmuvad teile juba sisse ehitatud tööriistad, mis ei eelda üldse mingit arvutipildi olemasolu. Te saate siin kasutada kolm erinevat niukest varianti. Kõige vasakpoolsem variant, kui te selle põhiakna avate, on hiire juhtimine. Siin on niuke läpakas ja hiire ikoonikene, mis võimaldab teil siis kasutada ka paremat ja vasakult klaffi. Keskmine on pliiats. Pliiatsikoon, mis annab siis niisuguse kirjutusjoonistus tööriistate foldis, mida saate kasutada jälle ilma isegi projektori pilti kasutamata. Ja siis järgmine oli see valik, projektori juhtimise valik, mida ma näitasin korra, kui ma seal näitasin, kus kohas käib see pliiatsi kalibreerimine. Et need on need valikud, mis ilmuvad ekraani peale, kui teil see asi kõik korrektselt on paigaldatud ja tööle pantud. Siin on need kolm tükkiga näha. Projektori juhtimine, kirjutamise joonistamise tööriist ja siis arvuti režiimi tööriist, et mis võimaldab siis seda puudutust ja pliiatsit kasutada arvutiga. Nii, üks tarkvara, mis tootja annab teile kasutada kaasa, on ka Live Viewer. See on selle jaoks, et oleks võimalik traadita või ka siis üle kaabel LAN-ühenduse edastada pilti siia projektorisse. Ehk siis sisuliselt on teil Windowsi arvuti, on teil Apple arvuti, on teil Android platformiga nutiseade või iOS platformiga nutiseade, siis on teil võimalik kasutada seda wireless LAN dongle, mis teil kaasa tuli, pärast selle korrektset seadistamist kuvada pilti selle projektori ka seina peale. Sellisel juhul, kui te kuvate seda pilti, peate teadma, et interaktiivsus ei ole seal enam teemaks, me räägime ainult esitlemisest. On võimalik kuvada kuni 4 pilti korraga siia ekraani peale ja erinevad meetodid. Üle ekraani üks pilt võib kasutada moderatsiooni sessiooni, ehk siis, et see, kes on sessiooni juht, saab valida, kes kuvab pilti ja veel erinevad variante. See on tegelikult väga lihtne ja mugav kasutada, kui see on õieti seadistatud. Selle tarkvara Live Viewer leiate väga lihtsalt, kui panete Google'isse Live Viewer sisse ja Hitachi lehelt alla laadimiseks on see teil valmis. Sarnaselt siis Google Play's ja Apple Store's. Nii, sellega ma lõpetaks tehnilise osa ülevaate, et kui on küsimusi, siis ma saan nendele vastata. Et kui küsimus ei ole, siis ma annan järje üle. Aga teistele veel, et kes ei ole jõudnud nüüd Slido'sse, slido.com ja Hitsa on see märksena, et olge aktiivsed, sellepärast, et see, et meid Priit... Nii et isegi kui tema...
praegu ei räägi, siis ta jälgib neid küsimusi ja vastab nendele. Ja mul on suur hea meel, et Priit, et see sai praegu kõik salvestatud. Sest et meie ka kuulasime suu lahti ja imetlesime, et mis võimalusi tegelikult see projektor kõik pakub. Aga nüüd lähme selle poole peale edasi, et mida siis üldse saab teha selliste interaktiivsete tahvlite ja kõige muuga. Et ütlen ausalt, et meil koolis see tahvel veel üleval ei ole. Ja sellega tuleb teile kohe järgmine küsimus, kuidas on teiega? Kas teie koolides on see juba paigaldatud? Kas te juba saate sellega mängida? Kas te saate seda uurida? Et tuli üles siis küsimus ja mõne aja pärast me saame siis näha, et millised saavad olema seal siis need vastused. Nii, oi, üks ei vist läks, et ja ka jaa on läinud, nii et te näete ise ka neid vastuseid, kuidas need seal siis tulevad. Et praegu oleme me jah selles olukorras, kus osad koolid on juba sellega jõudnud tegeleda ja osad veel ei ole. Ja selle veebiseminaari üheks eesmärgiks ongi siis toetada ka kõiki teid, kes veel ei ole ja anda teile ideid. Nüüd aga, kuigi meil koolis ei ole see veel paigaldatud, siis ometi mingi kogemus mul ikkagi on nende interaktiivsete tahvlitega. Kunagi ammu olid koolides ju need toredad smartid, millega sai mängida ja näiteks meil Gustav Adolfi gümnaasiumis on veel Prometheani tahvlid, nii et mõned asjad muide kehtivad päris paljudele erinevatele tahvlitele ja eelkõige peate te leidma enda jaoks selle, mida teie tahate kasutada, kui edasi jõudnud te olete, et kas, mis EV pärast näitab Octopuse programmi, kas on see teie see stiihia või võib-olla tasub esialgu alustada ka lihtsalt. Et üks asi, mida mina oma koolis oma õpetajatele ikka näitan, on see, et tegelikult kui teil on olemas selline interaktiivne, kas siis tahvel või midagi muud, projektor, siis on olemas ka selline tore asi nagu Windows Ink tööruum, mis on nagu kõige lihtsamini lahti võetav ja minul päris paljud õpetajad armastavad seda. Et mulle tekib siis siia sellele ribale väike selline pliiatsi märk ja enamasti minul õpetajad on kasutanud nüüd kahte varianti, et üks on täiesti selline valge tahvel. Et võt ma loodan, et kõik, kes saavad endale selle projektori klassi, siis nad lasevad ära eemaldada kõik need kriiditahvlid ja kõik need muud valged tahvlid ja te reaalselt kasutategi seda. Et selle tahvli puhul on siis väga mõnus, et ma saan siia kohe kirjutada nii nagu täiesti tavalisele valgele tahvlile. Ja ma ei tea, kuidas teil koolis on, et ma näen, et praegu, et enamasti ei ole see üles pandud ja siis tekib kohe küsimus, kui kõrgele panna see tahvel. Et kui te nüüd mõtlete, et teil on sellised piisikesed lapsed esimeses klassis ja siis see projektor, et kui kõrgele siis ulatub kirjutada, siis muide õpetajad on väga leidlikud. Et erinevaid viise on. No näiteks meil koolis on kasutusel selline pikendatud nutipliiats. Mina võtsin praegu kaasa lihtsalt sukkavarda, et näidata teile, et tegelikult ma ei pea oma sõrmega jõudma sinna üles, vaid ma võin olla nutikas. Mõned on pannud väikese pingi alla või kasutanud tooli. Nii et ärgu see kõrgus saagu teile mingil juhul takistuseks, leiutage veel mingisugune lahe meetod, kuidas jõuavad ka kõige lühemad õpilased sinna üles. Nii, ja siis sama see Windows Ink tööruum, üks on siis see, et ta võimaldab mul kergelt siia kirjutada, kustutada, valida värvi, joone laiust, noh sellised väga baas asjad, et enamasti see, mida ma kasutan täiesti tavalise valge tahvliga. Ja teine tore asi, mida ta võimaldab teha, et kui mul näiteks on mingisugune pilt taustaks, no näiteks mingi kaart ja mul on vaja sellele peale kirjutada, siis ma võtan nüüd siit teise variandi, ja kasutan siis seda, et ma kirjutan ekraani peal. Ta tegi mul ekraanist pildi ja nüüd võime alustada kohe oma geograafiatunniga. Kas te teate, kus me praegu asume? Me asume Tallinnas. Nii et seda muide õpetajad ka tohutult fännavad, et nad saavad võtta täiesti suvalise pildi, kas dokumendikaamerast, kas internetist, ükskõik kust mujalt ja sellele otse peale kirjutada. Loomulikult, kui ma võtan siia taha YouTube video, siis sellest ta teeb ainult pildi, see ei hakka siin taga niimoodi käima. Et selline tavaline ekraanipildi tegemine. Nüüd, mis te arvate, mis on Eesti õpetajate lemmikprogramm, mida kõige rohkem kasutatakse? PowerPoint kostus seal tagant. Muide, tõepoolest, et kui me nüüd mõtleme ühe õpetaja peale, kes on koolis olnud 10 aastat, 20 aastat, 30 aastat, siis enamasti temal on desktop ja sahtel on täis PowerPointe. Ja jälle, olge nutikad, kasutage seda, mis teil on olemas.
et kui te võtate ühe oma täiesti tavalise PowerPointi, ma tegin nüüd hästi kiiresti lihtsalt teile näiteks, ja panete selle siis sellesse esineja vaatesse, siis kui teil on mingi selline puututundlik projektor või tahvel, siis teil ilmub siia alla kohe ka sellised väga toredad tööriistad. Et ma võin nende tööriistade abil kohe kirjutada siia midagi juurde, tõmmata joone alla. Lisaks on siin võimalus kasutada ka, kasutada ka selliseid highlighterid ja kõike muid asju, et ma teen näiteks omale selle esitluse natukene ümber ja panen sellesse esitlusse võib-olla siis rohkem siis sellist asja, kus ma saan jooksvalt kirjutada. Või siis, nii nagu Priitki näitas, võtan hoopis vahepeal pildi eest ära ja räägime niisama. Nii et see sama PowerPoint, et esimene asi võikski teil olla see, et te võtate selle PowerPointi ette ja vaatate, kuidas siis sellega on võimalik tegutseda. Ja no näete, slaid jaaval, lähen edasi. Nii, kas te teate, mis on Hariduse infotehnoloogia sihtasutuse lühend? Tubli, viis, nii. Ja saan kohe siia kirjutada. Samamoodi igasugused joonised ja kõik muud asjad. Nii et see on üks selline tore asi, mis võtke kohe kasutusse. Nii, nüüd ma lähen sellest esitlusest välja ja siis ta alati küsib minu käest ka seda, et kas ma tahan säilitada selle tindikihi, mis siin peal on. Et kui te tõesti tegite näiteks matemaatikat PowerPointi peale, tahate pärast võib-olla e-kooli selle veel õpilastele üles panna, siis loomulikult keep. Nii, kuna mina täna nii asjalik asju ei teinud, siis mina neid asju ei salvesta ja need ei jää. Nii et üks lihtne asi, võtan PowerPointi. Mis te arvate, mis on teised õpetajate lemmik keskkonnal? Eve, kas sina tead või? Mis on teised keskkonnad? Eve, tule siia. No veebikeskkonnad, just nimelt erinevad veebikeskkonnad. Ja tegelikult ma arvan, et me võiksime vist Eve rääkida veebikeskkondadest tunde. Tunde, päevi, aastaid, aga Eve lihtsalt näitab ette ka, mida siis tähendab seda, et kui mul on mingid oma lemmik veebikeskkonnad, kuidas ma neid kasutan. Ja Tabasalu ühisgümnaasiumis on siis nädalapäevate projektor kenasti töös ja esimesed õpetajad on ka juba proovinud seda. Mina sain siis katsetada, kuidas siis mõni asi siin töötab ja natuke rohkem pusida. Et tõepoolest, kui on veebis põnevalt mängud teile ammu juba kuskil olemas salvestatud ja ka teil ei ole olnud sellist interaktiivset tahvlit või ka seina, kus kasutada, siis nüüd sai võimalus saab olema. Et teeme siis proovi, võtame siit ühe mängu lahti, kirjuta lünka KG või KK. Learning Apps on õpetajatel üks lemmik koht, kus tehakse õppematerjale. Ja nüüd on suurelt õpilastel sees osa, mõtlevad koha peal ja keegi tuleb, tee lahendab ühe ülesand ära. Selleks, et nüüd sinna kirjutada, on vaja ju klaviatuuri. See peaks meil siin kuskil peidus olema. Vaatame kohe. Täitsa olemas. Ja väga parajas kõrguses ka väiksemale lapsele. Nii et seal on vist tigu. Ja lõpus peaks olema. Ahaa, nüüd ma tegin juba vea, eks ole? Näete, ja tulen siia ja saab kohe kirjutada. Või valime siit uue sõna, mis siin võiks olla. Tekki all. Kas on nii või? Äkki ongi. Nii et täitsa võimalik sellist eesti keele mängu mängida. Vaatame veel mõnda. Mul on nüüd see esitus siin peidus vist, jah? Hästi vahva mäng on üks majandusmäng. Nii, siit saate reegleid lugeda ja võtame ta lahti. Ta ei lagu laua mäng, aga saab kenasti siin veeretada päringut. Ja vaatame, mis küsimus nüüd tuleb. Osa mõtlevad kohal, ühe saadavad siia vastust vastama. Mis see siis võiks olla? Milliste kulutuste jaoks on mõistlik laenu võtta? No kindlasti äkki kallite riiete jaoks. Ei ole nii. Ja juba on küsimus eest läinud. No proovime ühe veel. Vaatame, mida meie käest küsitakse. Ei saanudki küsimust. Proovime ühe korra veel. Võtte, mängus ongi nii, et mõnikord läheb nii lihtsalt. Kujutage ette, kui eelmise küsimuse oleks laps kohal olnud ja oleks pääsenud ilma vastuseta. Nii, kas meil on nüüd mingisugune väike
Ei saagi küsida. Ei tulegi küsimusi. Ei või olla. Nii lihtsalt ei saa küll ju läbi minna. No näete, ongi mingi trikk siin. Selge, võtame hoopis parem siis mõne uue. Vaatame, mis meil seal veel on. Tegelikult on ka näiteks selline taiplikkuse mäng, üks vahva mäng. Siin saavad lapsed õppida selgeks tähed, numbrid ja siin on ka võimalik vene keelt valida. Nüüd vaatame siis, võtame siit, mul tõid hoopis numbrid, nüüd on vaja see number siin ruudustikus kokku panna. Hästi, vaadake, ma tegin kohe valesti. Nüüd ma pean nii kaua siin klõpsama, kuni tuleb mul uuesti roheline ruut, sest see on küll vale koht. Üks algab siit, kohe edasi, järgmine ja nüüd on vaja teha see poolik ruut. Taas jälle pean ma klõpsama nii kaua, kuni saabub kolmnurk õige koha peale. Nii on numbrid ja tähed ja tõesti ka vene keel, et üks tore võimalus ka keeleõppes kasutada. No näete, ma pean võtma appi, mis selle nutika pliiatsi, et mitte ei ulata. Mingi mäng oli meil siin veel. Kas see oli see sõnaseletuse mäng? See on alias, just kui alias. Vaatame. Siin küsitakse, otsitakse nimi sõna ja tal on 12 vihjet. Ja see sõna tähendab, et vihje sulle on selle, et see on üks liik naiste sadul. Kuulge publik, kas te teate, mis sõna see võiks olla? Mis siis siia kirjutada? Ja meil on taas vaja klahvistikku. Ja selle leiame siit. Ja paneme lihtsalt midagi. Vaatame, mis ta meile vastab. Naiste sadul. Nimi sõna. Ma kirjutan tool. Ma tõesti ei tea, mis asi see on. Kontrollime. Siiski vale sõna. No, ma arvan, me praegu ei mõistata ära. Jätame selle koduseks ülesandeks. Põhilised esimesed need veebimängud ma leidsin siit, näitasin teile ära, aga ma arvan, et praegu oleks mõistlik minna ja vaadata Octopuse tarkvara. Nii, ma panen selle siit alla. Selle ma Ingrid võin kinni panna. Väga hea pliiats on. Aitäh, ma ei pea siin pingutama. Vaatame, kas läheb lahti. Või on vaja sõrme? Ei olegi. Väga tore. Ja meil on kenasti ees taas jälle selline kena ilus valge tahvel. Octopuse põhitööriistad on teil seal vasakul pool kõik näha. Aga siin all on peidus veel väga palju. Nii et näete, siin on tegelikult saab ka ülesannetesse minna. On hääletamine, siis on loodust tööriistad, geograafia, keelega seotud, kirjutamisega ja matemaatika. Ja standard tööriistade all on tegelikult siin veel nii, et tuleb tõesti natuke liigutada, et siit te leiate nii palju neid igasuguseid erinevaid. Ma lähen tagasi ja näitan teile ühte toredat võimalust, mida me siis katsetasime, et on võimalik valida siit erinevaid tahvli kujundusi, joonelisi, ruudulisi. Ma teen tahvli kahepoolseks ja nüüd saab siin toimetada tegelikult kaks last korraga. Tule Ingrid, joonistame midagi. Nüüd ma võtan lahti uuesti tööriista paneeli ja sellega on ainult üks selline asi, et kui mina nüüd tahan joonistada ja ütlen sulle, et tule muga joonistama, siis me kokku leppime, mis värvi me valime. Ma võtan siit pliiatsi, siis värvid tulid kuski, aha, sa tegid sealt, nii värvid tulid siit ilusti välja. Mis me täna teeme? Ootame talve. Teeme lumememmed. Teeme. Sinine. Siis võtame sinise, jah. Oi, kui kiire sa oled.
võtame nööpide jaoks musta. Ja kui mul tuleb juba hoopiski, mina ei jõududki nii kiiresti. No näete. Oh, Ingrid oli nii kärme. Punane ninaga. Valmis. Täitsa tore. Aga kuidas nüüd see tahvel puhtaks saada? Ma leidsin siit ühe hästi, hästi toreda tööriista, mis mulle kõige rohkem meeldib. Ja see on akna puhastuse. Ma ei teagi täpselt, kuidas see nimetatakse. Tegi halliks, ütlen yes ja ongi kohe puhas. Siin on väga paljudel leiutada, aga selle tarkvaraga tuleb kaasa teile veel üks väga, väga tore asi. Ja see on Octopus Game Zone. Vaatame, kas läheb lahti. Ma arvan, et see on üks väga põnev koht kõikidele õpetajatele. Siin saab mängida tegelikult ka nelja lapsega koos või kahe lapsega koos või hoopis üksi. Ja klõpsata lahti, teil on siin mitmeid valikuid. Ma võtsin praegu matemaatika ja mulle meeldis siin väga tegelikult selline mäng. Et näete, siin tuleb nüüd asju siin klõpsata. Ja siin on kindel reegel, mida ei tohi klõpsata, nii et kui valesti paned, siis läheb ta sul punaseks. Tulen tagasi, lõpetan ära ja võtan veel kord matemaatika. Ja näitan siit tagantpoolt näiteks liitmine. Et täitsa ülesanne on ees, õiged ütleme, lahendused on siin all olemas, te peate need kõik õigesse kohta panema. Nii et kui läheb valesti, siis ta ei kinnitu sinna. Oletame, ma panen lihtsalt siia 35, no ta ei lähe või võtan siit 21, ei lähe. Nii et tegelikult täitsa õppimine tuleb mõelda, arvutada ja kohe hakata tehet lahendama. Mina soovitan seda keskkonda väga. Tulen tagasi, panen continue. Ja lõpetan üldse ära. Soovin kinni panna. Nii et see on kiire ülevaade, mis Octopuse tarkvaraga teha saab, aga seal on, ma arvan, veel mitu tuhat võimalust. Ja tegelikult me panime teile ka linki, et tarkvara kohta mina nüüd vaatasin läbi päris palju erinevaid videoid. Ja need on küll inglise keeles, aga need on hästi lihtsad, hästi mõnusad ja see esitluse link on teil olemas, nii et te saate kõik üle vaadata. Et jõulud tulevad, mis siis õpetaja teeb, piparkooke ja vaatab videoid, nii et vaadake see asi üle ja te saate kindlasti ideid sellepärast, et see, mis Eve näitas, no ma arvan, see oli, no mis see 1% sellest kõigest sellest võimalustest, eks ole? Ja, et Octopusel on siis hästi palju erinevaid, toredaid võimalusi. Nüüd aga jällegi tahan teile näidata ühte võimalust veel, et ega siis üks programm ei ole alati siis see, millega ma pean tegutsema hakkama. Et näiteks on ka võimalus kasutada sellist toredat rakendust nagu Glassflow, seda saab kasutada internetis veebipõhiselt või siis on võimalik teda ka endale arvutisse alla laadida. Kui teil on veel koolis mõni Promethani seade, siis te saate teda seal aktiveerida ja ma lihtsalt näitan teile võrdluseks, et ühte teist keskkonda, mis töötab mõnes mõttes nagu Octopus. Octopusil on veel rohkem lisavõimalusi, aga see on iseenesest õpetajal hästi lihtne ja minu koolis õpetajad seda väga armastavad. Et minul on ta siis praegu arvutisse alla laetud. Mul on eraldi selline desktopi app siin ja kui ma siis klõpsan selle väikse rattakse peale, mis mul avanes, siis ma saan valida siin erinevaid asju, et osad asjad on mul hallid, see tähendab, et ma ei ole sisse loginud, aga kui ma sisse login, siis mul on võimalus need tunnid nagu ette valmistada juba siis veebis. Ja kui me Evega joonistasime siis lumememme Octopuse programmiga, siis tegelikult ka võt sellega on võimalik siis niimoodi, et mitu last korraga teevad. Võt see on üks nende projektorite ja uuemad sorti tahvlite üks ka kõige toredam asi, et vanasti oli ikkagi niimoodi, et üks laps korraga või kui oli mitu, siis läks see asi sassi. Aga selle Glassflowga ja Octopusega siis töötab see multitouch.
Ja siin samamoodi, et nii nagu nüüd Eve näitas hästi palju erinevaid tööriistu, nii on ka siin, et no, et ma võtan siis võtamist matemaatika, et mul on siin ka joonlauad olemas, saan tõmmata jooni, mõõta neid ja kõike muud teha, nii et õpetaja jaoks hästi mugav, mina kasutan seda igapäevaselt. Ja ta siis Glassflow kohta ütlen, et ta on tasuta, eriti kui ma veebipõhist kasutan. Näen küsimust praegu, et kas Octopus on tasuline või tasuta. Tegelikult on tegemist tasulise tarkvaraga, aga koolide jaoks on siis, kes sai endale projektori, siis iga projektoriga tuli kaasa 2+2 võimalus, siis ütleme, et kaks litsentsi, aga seda ühte litsentsi saab kasutada kahes arvutis. Üks võimalus on see, et õpetajal on ta ka koduarvutis olemas ja kooliarvutis seda saab tunde ette valmistada. Teine võimalus, kui seda klassi kasutab nüüd rohkem õpetajaid, et siis ja õpetajad näiteks koolis kasutavad sülearvuteid, siis ongi nende õpetajate sülearvutitesse see pandud. Aga ma muide juba julgustan teid uurima seda Octopusse programmi ka ilma, et teil need litsentsid oleksid. Et minul näiteks on ta arvutisse alla laetud ja ta lihtsalt aega ajalt mul siis viskab ette teate, et oi, et kas sa tead, et sa oled trial mode'is, nii et kui te tahate juba täna õhtul proovida, teil ei ole neid litsentse, võite vabalt selle alla laadida ja saate siis seda prooviversiooni täiesti rahulikult kasutada. Nii et, no, et see, selleks ei pea olema mul kindlasti need litsentsid. Nüüd sellel Glassflow'l on veel üks tore võimalus, et Eve näitas, kuidas saab tahvli kiiret puhtaks. Minule meeldib jälle see, et ma saan pidevalt teha slaide juurde, et ma saan mulle tunni jooksul kujuneb välja selline oluline asi, et, no, et ühe slaidi peale kirjutan ühe asja ja teise peale teise ja siis liigun nende slaidide vahet, et ma nagu laiendan oma seda pinda. Nii et või siis näiteks, kui mulle ei meeldi see värv, siis värvin kogu selle pinna endal ära hoopis teist värv. Oi, see on vist kole. Me rääkisime lumest ja lumememmedest. Nii et võimalusi on hästi palju, et ma isegi võib-olla julgustan teid veel Slidos pakkuma välja erinevaid võimalusi, et mida teie olete kasutanud erinevate interaktiivsete tahvlitega. Et sealt tuleb võib-olla veel selliseid huvitavaid ja põnevaid asju. Nii, aga sellise kiire ülevaate asjadest oleme me andnud. Anname nüüd teile aega natukene veel küsimusteks, et õnneks on mõned küsimused tulnud, mis on ka vastuse saanud, näiteks dokumendikaamera funktsiooni kohta, et jah, et seda siin ei ole, aga muide, nutikas õpetaja tänapäeval, kellel on nutitelefon, on dokumendikaamera probleemi ammu ära lahendanud, selleks on vaja lihtsalt kiirelt teha oma nutitelefoniga pilt, lisate selle kas kuugi Google Drive või kuugi mojale ja asi toimib. Nii, küsimus selle Open Sankore kohta, et see oli siis ka selline vabavaraline programm. Mina teda korra otsisin ja ma ei leidnud teda üles. Eve, saad sa korra vaadata, kas ta on veel veebis saadaval. Sest meil oli idee oli küll sellega korra teda katsetada, aga ei leidnud enam seda programmi. Muide soovitan, ma arvan, et siin ei ole küsimus selles, et selle projektoriga peab kasutama kindlat programmi. Et kuna on olemas see puutetundlikkus, kuna on olemas, nii nagu ma näitasin, et on ta ühildub ka kõikide teiste programmidega, siis tegelikult te peate enda jaoks, kui te saate endale selle tahvli, siis te peate tegema enda jaoks lihtsalt ühe plaani, millest te alustate. Esimene asi, palun lülitage ta igakord sisse, kui te klassi tulete, laske ka õpilastel uurida ja katsetada ja siis te nagu päev-päevalt õpite. Ja koolidele võib meilt kuulab ka nähtavasti hästi palju haridustehnoloogia infojuhte. Et koolidele ma soovitan, eriti kui neil on mitu sellist projektorit tulnud, et tehke üks oma väike arendusplaan. Et esimene ülesanne võiks olla ära vaadata see veebiseminar, see tutvustav veebiseminar kõigil nendel õpetajatel, kes endale selle projektori saavad. Ja teine, saage juba koos kokku. Võtke kõik õpetajad kokku, kes seda projektorit kasutavad ja katsetage. Katsetage ja vaadake, kuidas asi töötab. Ja siis hakake ise juba materjale looma, jagama, sest et iga uus asi nõuab veidi teistmoodi lähenemist, aga õnneks see uus tänapäeva tehnoloogia tekitab olukorra, kus need asjad on meie jaoks ikkagi loogilised ja lähevad aina lihtsamaks. Et kõik on hästi intuitiivne. Nii, kellelgi ikkagi natukene veel veebiseminar hakib, aga ärge muretsege, veebiseminar salvestatakse ja te saate seda pärast vaadata Hitsa YouTube kanalilt.
Ma ei tea, milleks teil on vaja seda alla laadida? Teistele näit? Aga äkki ikkagi internet on koolis olemas. Ja läbi YouTube'i, et tegelikult Hitsa YouTube'i kanalilt leiate väga palju erinevaid veebiseminare ja see tuleb sinna samamoodi üles. Nii, kas selle OpenSang Core osas leidsite, kas on see tarkvara? Aha, selge. Aga mina julgeks praegu niimoodi ütleme 90% tõenäosusega öelda, et nähtavasti ta töötab, sellepärast, et ta töötab puutetundlikkusega. Nii, et EV leidis praegu, et on olemas see tarkvara ja et on võimalik siis seda kasutada. Aga ma ütlen, et kellel ikkagi läheb see projektor, siis soovitan Octopussi kasutada. Nii, Eve, tule räägi see oluline asi ära. Octopuse tarkvaras on võimalus ka õpilasi tegelikult kaastööle kutsuda. Võtame selle lahti sealt. Nad saab ka lihtsalt sinna lisada, tehes õpilastest nimekirjast CSV-faili ja siis saab selle siia laadida, nad kõha kõik korraga olemas. Aga kahjuks selle tarkvaraga on võimalik ainult viiele õpilasele, aga tegelikult viiele gruppile saab siis pakkuda. Nii et õpilased saavad liituda sellega, saavad omale koodi, nad saavad liituda ja nii, nüüd ma panen selle eest ära. Et see on nüüd selle koha peal siit. Tuleb teha ennast kasutajaks Google meiliga ja siis te saate seal luua omale klassid või gruppid või mingi projektiga raames, siis te saate sinna õpilased lisada ja siis saab luua, kui õpilasi kutsuda, tuleb automaatselt kood. Ja siis see on nagu natukene selle, mul tuleb isegi see mäng enam meeld, eks ole? Natuke kahooti moodi, jah. Arvan ma millegi pärast, et ma ise katsetada pole veel saanud, aga et ehk siis kord saab, nii et tahvel arvutite nüüd telefonidega. Mm-hmm. Ja et tegemist siis kestaaks nagu rohkem kui viie rühmaga või viie õpilasega, siis selleks on eraldi litsents Octopus Blend, mida teil tahvliga kaasa ei tule, aga mida siis saate soovikorral juurde osta. Aga ma veel ütlen, et tegelikult on väga palju erinevaid keskkondi, mis võimaldavad seda õpijate tagasisidet saada. Eve, üks asi veel, et siin tuli üks küsimus matemaatika ülesanne, kui on kolme tahvli pinda vaja ja nüüd ma tahaksin lahendada selle Octopuse selle tarkvaraga, et mina näitsin, kuidas Glassflowga ma seda saaksin, aga kuidas siin see pinna laiendamine on? Oled sa seda proovinud? On mul võimalik? Jaa, siin oli juut ka slaidid. Siin on ju võimalik võtta erinevad, võtta paneme siit selle korraks tagasi, siis tuleb siia alla. Näete need erinevad variantid, siis saab ka tahvli teha neljaks näiteks. Kas nüüd siia igal ühele, internetist ei tule siia automaatselt nelja lehekülle peale eraldi? Aga ma arvan, et matemaatikõpetaja võib-olla isegi mõtles praegu seda, et ma saan siia tegelikult ju luua vist uusi lehekülgi juurde, eks ole? Ja. Et ma valin mingisuguse... Ja. Et slaidid tulevad siia kogunevad. Mm-hmm. Näed, siin saab tegelikult, meie joonistus on olemas, uus slaid juurde. Kas tuleb nüüd siit või? Nii, tuli. Võttis aega. Et siis saab juurde lisada, aga ma selles nüüd ei ole kindel, kas neid saab nelja erinevasse tõsta. Ma ei ole seda katsetanud. Jah, sest tegelikult ütleme üks asi veel, et kui õpetaja on puutunud kokku mõne sellise vanemat sorti interaktiivse tahvliga, kus see võib-olla pliiats ei olnud nii intuitiivne ja nii mõnus, siis sellele kirjutamine on ju küll praktiliselt nagu tavatahvlile. Et vahet ei ole. Et eriti kui te saate veel mingisuguse hea sellise projektsiooni pinna, et kuhu ta läheb, et võib-olla selline, meil on siin praegu tavaline lihtsalt sein, värvitud sein, aga ma tean, et paljud koolid on otsustanud siis ka eraldi valge pinna peale. Valge tahvli seda sinna alla. Nii, kas ekraani puutetundlikkuse saab kuidagi kiiresti ja mugavalt välja lülitada, et lapsed ei saaks arvutis programme käivitada? No nii, siis oli juttu puldist. Jah, nii. Ja puldis on mulle siis erinevaid variante, mida ma saan. Ma sain teda friisida, siis nad ei saa minul mitte midagi teha. Ja oli veel mingisugune nupp. Interactive. No nii, leidsin selle ka. Proovime. Finger touch ja nii edasi, et ma saan. Tegelikult ma sain vist seal all ka seda veel määrata, eks ole. Nii et saab küll. Nii, lähme siit praegu välja, et tegelikult need kõik võimalused on olemas ja seda tuleb lihtsalt vaikselt hakata sellega tegelema.
siis kas tagumised pingid üldse näevad midagi? Miks nad ei peaks nägema? Kui nemad ei näe, siis küsimus on ju teis, et, no, et järelikult te kirjutate liiga väikse käekirjaga. Et kui me võtame nüüd uuesti selle tööpaneeli ette, nii, ma jään siia mingil hetkel selle, näete, mis tegelikult juhtub, kuna me räägime sinna, siis ma jään projektorile ette ja aega, et see puutetundlikkus kaob ära, et kui te ikkagi kirjutate ja kui te kirjutate väikselt, siis ei näe, aga kui te suuremalt kirjutate ja siis kui see pind, vaadake kas või seda siin meie mõistes, see on palju suurem kui näiteks oli omal ajal see smart tahvel, nii et näevad loomulikult, et ega tavaline valge tahvel või kriidi tahvel ei ole suurem kui see interaktiivse projektori pind. Nii, ootame veel küsimusi. Matemaatikast rääkisime, tagumistest rääkisime. Ahaa. Facebookis levis video, kuidas lapsed palliga putukate pihta viskasid. Vahetunnis. Kas sellist tegevust kas saab selle projektoriga läbi viia? Putukate video. Nii. Võibolla oli... Ja, see oli kindlasti see interaktiivne mäng, kus oligi nad pidid neid puudutama. See on... Ma arvan, et siin ta vist ei toimi. Aga Eve, me praegu kasutasime absoluutselt kõike. Me kasutasime seda, kui mul oleks mingi pehme pall ja ma viskaks selle vastu seina. Kas sa tahad öelda, et siia ei joonistuks midagi? Nii. Meil ei ole vist pehmed palli. Kas meil on pattja? Stressi pallid. Nii, no näiteks kui mul nüüd käsi läks, siis ta läheb. Et tegelikult vaadake, kui lahe asi. Et loomulikult ma ei kasutaks siin topispalli. Ma ei kasutaks mingeid tugevaid palle, aga see on ideena on ta tegelikult väga, väga lahe. Et ja, stressipallida tegelikult tõesti palliga, täiesti. Viskan mingisuguse asja pitta. Miks mitte? Kuidas lapsed võivad kogemata midagi ära lõhkuda? Mille eest peaks lapsi hoiatama? See on üks õpetajate põhimure. Lapsed lõhuvad midagi ära. Aga mina ütlen, et ärge palun kartke, et näiteks me oma koolis oleme teinud niimoodi, et meil tehnika eest vastutavad õpilased päris palju, et alates 4. Klassist me juba neid kaasame ja ei lõhu lapsed midagi rohkem ära kui õpetajad ja kui te nüüd praegu seda süsteemi meil siin vaatate, siis antud momentil, mis see õrn osa on, on siin üleval see projektor, aga ei ole ka ta midagi õrnem kui tavaline projektor, mis ju klassides on olemas. Ja no seinast no, võib läbi joosta, ma ei tea, kuhu me jõuame, kui me jookseme. Aga ei ole. Tänapäeva lapsed on tehnikaga harjunud. Ja no ütleme... Ja just, et see silmaga laserisse vaatamine, see on see, mille eest te peate neid hoiatama, aga et, no, et nüüd midagi eriliselt katki läheb, et, no, et seda ei tasu uskuda. Kas õpilastel on võimalus ka oma nutiseadmega projektorit juhtida? Ahaa. Seda ma ei tea. Ma tean, me... ja seda on igas koolis juhtunud, et kus õpilased võtavad projektori üle, siis tasub ainult siis nutikuse eest kiita ja ma ei tea, miks nad ei peaks sellega hakkama saama. Kui siin on võimalik näidata oma seadmete pilti ja kõike muud, ma küll usun, et suudavad. Et ärge jätke õpilastele nii palju aega lollusteks, et olge tunnis aktiivsed, ärge laske neil istuda, las tegutsevad ise ja siis nad ei võta teil tehnikat üle. Vaata, selles esimeses küsimuses oli tore see, et mul jäi meelde sellest tarkvara jutust, et seda projektorit on võimalik ka välja lülitada. See ei tee talle halba. Et kui nüüd keegi tahab kangestada seda laserit siit vaatama, siis tegelikult tunni ajal nad ju tegelikult ei tule. Ja vahetunni ajal lihtsalt saab projektori välja lülitada. Mm-hmm. Ei ole üldse probleemi. Nii, matemaatika õpetajaid on meil täna Eve päris palju. Et sa rääkisid, et on erinevad tööriistad, siin on ka matemaatika omad, et kas sa jõudsid ka vaadata siin need mallid ja sirklid üle selle oktapuse puhul. Aga vaatame koos. Nii, siin on mõõtmise tööriist. Nii, aha, sain juba joonlaua. Saan määrata ära, keerata teda väiksemaks, suuremaks ja midagi hakata mõõtma. Nii et tegelikult ma arvan, siin on täpselt need samad asjad kõik olemas, et juba mall, palun,
mul ei ole siin küll veel midagi joonestatud, aga on võimalik, et nendega, nende kõigi nende töövahenditega on see, et esimene asi katsetage seda ühte võimalust ja vaadake, mis juhtub ja kui läheb sassi, siis kaasake õpilasi ja öelge, et tulge, proovime koos ja vaatame, mis saab. Nii et, no, et ütleme, kui mul oleks nüüd üks selline internetist kas või võetud tööleht, Innove, mingi suur olümpiaad, siis ma saan selle siia alla võtta, et võt seda võimalust me ei isegi näidanud vist praegu, et oli ju ka, kui ma lähen taustadele, siis ma võin valida ka taustaks ja, pildi. Praegu ja. Mul on nüüd siin lihtsalt desktopi pilt, aga no näiteks miks mitte siin nüüd kõik kivid ära mõõta ja nii edasi, nii et, no, et mida siis parasegu vaja. Nii et kõik tööriistad on olemas, et nii nagu ma ütlen, kui on Octopus, mis on tasuline tarkvara, siis tegelikult ta sisaldab palju rohkem võimalusi kui tasuta tarkvarad ja see on ainult otsimise küsimus. Nii, aga Aivar raputab pead, ütleb, et küsimused on otsa saanud. Mina ütlen teile kõigile seda, et tegelikult noh, nautige seda uut tehnikat, uurige. Laske tal vahepeal nii, et ta ei tööta, olge tema peale võib-olla kuri, aga pange ta iga päev tööle, sest tehnika puhul on kõige hullem asi see, kui ta lihtsalt seisab. Et sellest ei ole mitte mingisugust abi. Kutsuge kolleegid appi, tegutsege ja kuna nüüd Eestis on ikkagi niivõrd palju ju õpetajaid, kes saavad selle laheda projektori omanikuks, siis kindlasti ka jagage oma materjale läbi erinevate kogukondade ja rääkige. See veebiseminar oli alles see esimene, kõige väiksem samm. Me võib-olla Evega oleme mõne sammu veel ette teinud. Teie jaoks oli see esimene samm, siit tuleb ainult edasi minna. Küsimuste osas nüüd läheb üles YouTube'i meie veebiseminari salvestus. Miks mitte ka sinna veebiseminari salvestuse alla iljem tekitata YouTube'i see küsimuste vastuste osa, et kindlasti ka sealt jälgime. Ja erinevates võrgustikes, kus te aga olete informaatikaõpetajad, haridustehnoloogid, matemaatikaõpetajad, et see teema kindlasti läheb, on uue aasta selline põhiteema, kuidas projektorit kasutada. No võib-olla esimene samm ongi see, et ei võta mitte Octopuse tarkvara lahti, vaid alustadki nende joonistamise. Ja, just. Liatsetele. Kõigi jaoks midagi. Nii et veel kord vaatame üle, et projektor on veel 84%, kes meid täna kuulasid paigaldamata. See tähendab, see põnev rännak on teil veel ees. Aga sellega täna siis lõpetame. Suur tänu kõigile vaatamast. Salvestus läheb üles varsti ja uute kohtumisteni. Aitäh! Aitäh!